Lima tenga Gusii na chite gusimeka gasuma no nyana karaini akamogali gesona kiae endelia ka buko bwa mwirire onyara kobaga kwa elindelia nyara kobaga kuragira elindeli tukule nyara kobali kwera nelindelia chaka umwancho muri ya mbwati imeyo morobali oboboli minobonda okoleto botambe na chemiloderi mumanyi botambe tukule chimatatense ya munenusu asto gusanga mange igoro yobolemi twetabania mange igoro yobolemi asanene mono bakase tugo umwancho muri ya buna tolega gali tukule lero igotoli me ya ET1 ya igotoka se ward ya Nyakwa ward Nyakwa location Kitutu Charges South Kisii. Mwancho muri kwa igure igotole ime ya ET ejere ime ya Nyakwa na ndebo yatoka ime ya Kitutu Charges South ime ya Kisii County aso mtale omulimi okora obulimi bwe Sukuma anene mwana achigotwara mange na gutumanyia mange igoro ye Sukuma yeiga na kwemanyia mange bono kora tebia ngo aeningo na ndege yanga itori bino gwatebia story kora tebia aeningo na ndebinga andi gwachagito obulimi oboiga njia sa mulitha ngor kwa Wilfred Maragia mwako minda ngor ko choto esukura ya Nyarati obulimi obo na chagete myaka ebere ya etire korene no bokongu nege ndokiagerete ngabo chaka no bwa kongire wetani obulimi obo chenande no mwalimu nde bono ngaranga obogima no bokongu abana nganda bali school tiganchake obulimi obolende umogina bakoire chiro onyora kende bono ali no gosomira ari gwasomira se myaka 17 nandi buno uro mwalimu mata bali mumpa bwate obomanyi obonge ase chinsemo au ande ngo chibali bata ko bolimi mono kere kero ngoligereria sae enambe nyinge y'abantu bali twatarire abange babiga bako babalimi gose bako babalimu nkiye kogera anda kebuna yo mwalimu kiya ko mungusori kwaranga okaranga Sukuma mbuya kubwa kemerikende yonse kyao Sukuma gendebere tengiya ekoire amatuka make for around 2 to 3 months kwanyara yabeire kwanyire chiro kubona kuganyera robo chibase cy'obwalimu paka end month okonyara gati ya tubwatikende wachandikire igobona kwaranga mbuya omungino ire Sukuma chiro oreta no yesukari amafuta ya kubwa kuganyera chibase cy'umutinyi bono bunandigere tiga no sumikete Sukuma nandi ndo chinga ni nyingere telinke nakere mbono kora nandi kwanyibegete nandi bijya ko runse bono bono kora tebia ngonga na kie Sukuma gosimekwa nande lira belindirieri na kibene kora tebia muntu nabatamaite ne Sukuma gosimekwa ane kana ndigete Sukuma gosimekete nyabite kora batebia ngo Sukuma na kie gosimekwa lira baiga story lira belira loam soil litangani nigo kora alima kwa prepare obumugondo orende kara babere buyaiga kwarete bitebiri kwa bi no bwate line korwa as line yende kuchase yende it's around 60 centimeters kwa ngiarende kwa kebikamago kara kwa kiribikamago kwa rutobuoyo kuruta DAP nege chiko after that kwabe kalende ebitebiri kwa iranelia after 1 month nabakora weeding lakini rende dikwa akora weeding nabakora ndokorenga top dressing no boibo Gusii bono pono una gwatebire igo ibine bitosimegeta ne bitosimegeta tebinga ikwa ruseti ebiteiga na begete geticha iskali mwane bona kana ranga byabere binga ngatika bi transparent go chaga iga nyale ko nyora liga salia ye bono anda ke Sukuma nyabite nuranye beke nasali omanya ko kora transplanting gosine bitebyo ke ko gutumeka Sukuma nyabite teli ko kubekwa se nasali ko virusi ali ase mugonda asebire kwa bitabora kwa birata mugondo direct bono igo no kutabora litukeli elio nalio bwante kusumika litukeli nalio bwante ko bibeka nande maragoba tali mambi ya kogera maragoba le ntokonya wala ndeli umugaso ochire mugaso to yororo ochikomye kichibi bisabo biri bisaso bisusane ono botuko manabaka mambi nabakonya at least byanyura machi make na biche bya kumugaso mambi mbiri go sunsera at least bigo tikara bire fresh okubwanga mbiri go susana ya nande kero ndigete gwatebanga liga limo gochia selinde 60 centimeters kuru Sukuma ende bakeyende iganire kuru Sukuma mpaka se yende nabo kubeka around 6 to 7 centimeters bono muteba space nero kuyetigera bono wane kero ndigete Sukuma yiga kora tutebya ngo wasimekire bone Sukuma yawo nyabite lituko litangani ngwate biba kumwe kera yakuru mutinyi nabo kongya akora ibintu biko nga top dressing nabo yo nabo na weeding rende katika tia etaraika koruna kwa begete bite
paka ga igumutieni anda kembole ndikibonde bora koruga ase gatege nabo okoreta ocha kwansiarira rinde riogo ebichuni mbinye saria amfit simbiro bigo cha byali rinde che Sukumega utasiarreti tokonyora isigasoria rirungwe bono na mangano okuburugera after 1 month niche ngocha nakora rinde gasi yakera nde weekend yakera ntayo imbato mungino na abana ekera barororo na bagocha baburuga rinde rinde gasi yagendera bono watebe Sukuma nige ukora andake metinye bere baketatu ndire watebe Sukuma neke malikie metinye tatu buna ngeni chinde chionse bono gaiga korwe litukolitangani wasimegete mpaka taranya kwa egwa kora tutebya ngo ndiye Sukuma bwana te guchaka kwa egwa koruna ya mera ya mamuguru nyabite kare kwanye simekire nabe koira for almost 2 months kayamana kongea kwao na ndege gento kere kia Kenya nyabite teligosira as long as onyerende tubuya nabo kwa more than for 3 months na ndege ko ebisabo binde na ndo bira sangao bono igara bune ko ekere yekire 3 months yo konyora yago tiripi gose ne bisabo tuwe ko bekabu ebina ndora rusina ndo chusmekanga ekie teliko gotabuango ne bisabo konyora yabe kire binge nabo ko birusioro kwira sande ekinyanjerite Sukumenya bite ekoira matuka mange kubweri nyabutu ande gotayo bali nige gwansa mo ngwanzera ara kero onyora mafuta makega ne nyanya nabo gwansanga kwalire Sukuma bono nande bune erendere nengi yaro kwayo gotanga nini gera chance mo kabisa bone kero ndigere tiga igani ndo chengali bagandere tiga iga na ndege ntonge to stwaruka kosime nabo kosimekete Sukuma nabo rasimeke no nibituma gatia na ndu muna bagusitore ntori gotaka to west space ye andake ayenkora churu kwa rasimeke kemerikende ke yawo gatia ali swali nerige kwanyare kuboli ekara na begete bisabe binsaiga nabona roche ngamagari ana manene egendo na akorete na rete sare nkabeka gatia iga ekara na kebeka twaira arangono mutienyiga bona gatortinga kiarire nali twacha bono twaburugaiga nali Sukumekine ebengia bono nkagerete Sukuma negesare nebintu byose bikwire metinye tatu na inde byonse ngota balinga competition yeliba nutritional value ya maraba kura na bire kera byonse bire chingeni na inde byonse metinye tatu anda kenkyo tabegerete bintu bituma goseke malikende kiyawa at least kerege kuire matuka mangaki ase bitume na roje ngebitume bigo chigoite Sukumega kero ncho compete bira se sunlight na nutrients eke ubuyebwege sare ngeligo kina go chigore ke chigoita Sukuma bono that's why na roje ngatigambe ke ege sare gatiga within 3 months kere Sukuma yetire kere ngoire more than 3 months bono iga puna ndigere tiga iga asenale gatiali ndo chenge Sukumega nigo yababune ya ikara ya chenchi yake andake no buroire ya nyorire gosene singi kwa burugerte umugasoko ligo so nakora ndiri na tiga liburugali gaetake bono liburugali ambi biri unwanted plants that's weeds bono bya tbiga compete for nutrients ekagera Sukumeri akora ki ekabalira like rende na burugaiga na bekero boyo within 1 week Sukuma nomo bono ngoto tebe no konyorwa ke ase kuruseya ebinyambi biri bitakiri mugondo bya irire Sume koroka na yeri agati ari kere ku matando chimbiyere gati arioka bono anda ke kero korwa ubulimi obuiga bwe Sukuma inkige kogera otanya korengera ligokora ubulimi bwe chingeni chinde chingao goseke melikende ke yao kubwe Sukuma utatiga ngwante yige sare ngo etetika tia sige chiri galirie kwa roche ngiye ko irutanye go opti utanye go opti kosimeka none lina usinsaga chioka lina usichinsaga eshira toje twatwara ntiriko chachaba buyaga yaseito igenda yako byaseita nege sare ne Sukuma na ende chinyanya nko bachialinga seito ga iga miaka yarire lakini chusi wangoiga nyanya nchiriko bego chikobeka chioma bono that's why abantu abange seito ga iga unanjere ndo mulemi toko genda kusimeka egesare gose Sukumeyo andake kwanya kuire gitambo kiro gose gutaka kumanya nasiki ngiye kale ko gera chinyanya chioma gose nilira bali kale ribe gose ngende gose otigete gose ngenzo ndekero umuntu na na kwera gitambo kendaro ne tukuna kuburania bali base toga lakini ne tumana ko tegwa tebinga ndelira bali yakole lya rwali
na ande nutrients ilia kubase liraba diko support sinyanya ndiyo lakini kugenda se gusene se county guse extension officer nanya kugendo mbije mono sana kurabwatiraga turagenda sumuti mukakigo utokwira na seseme ya kabiri twira naso gutebyanga ubujambo rubu gusimeka Sukuma omwancho muri yari yangagere tunogene tutubwatia imeyo murubiri bobole minobonda asto no muri metubole tukuri rero kuruga iga ensemo ya nyakoe uyogo twerera mange na gutumanya mange igoro Sukuma iga yando kutubwatia imeyo ase mitandao yetu ya Facebook buna Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na bana botomera SMS gwetera sina mbiyira se screen ya ugabu ende tunyakoba tugusanga asobwamo tetorera sumutima kego ngwira tuli Ndizi TV ubwenso bw'umugusi nigo bono yakira nikirundekerene nego kurengera chibice chinkiya nabo igo chinkeno nukukigima nabo gotonyora asorogonko bwogusi niji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo gotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu uomugusi omurigereria asamangana yugo saseria na korolekana komesete kigima busi bwabande richi bunerimo Palamax Executive Spa and Baba ekeneke nyosi asuku gingirwa emetindo au yekerero na korolekana komesete boigo mbabwato bukoreribwa massage magiga yuko gingirwa na gukorerwa steam bath bedikiwa na manikiwa usokoro isigwa chinchara chamagoko na maguru na kurusigwa sangwa liririo mire na litali korolekana buya onye bwanchete gonchori yetuke yao chirangi na korolekana nomo ngusoke gima ika Palamax Executive Spa and Baba nigo bagotoka imeyumu chukisi asamagacho akwanza plaza rirongoria kabere asepara ya Kisii Migori highway gusoba kirisime asenamba enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano na isatu Yemo Palamax Executive Spa and Baba kubwatekana nobonye bwito bwige kigetambe asensemo yebinto byugo tumekistima nigo ya enekigwe buna nigo kubinyora imiyeduke yemo ya light tower aserigorianse nasobwamo nigo tubwate chitaya buna colored lead light ebirobu bya fluorescent fittings snake lights chandelier lights downlighter security lights na motion sensor lights boigo tubwate assorted garden lights conduits fitting sockets industrial sockets na insulator switches neji socket chechingencho chonsi boigo tubwate chi ceiling fitting chi cable au meter boxes switch boxes, fuse, circuit breaker, conductors, earth rods, consumer boards, power extensions, fridge guards, showers na lamp holders. Boigo ngo supply bareime ya Nyamira, Migori, Kilgoris, Homa Bay, Kisii nechize mochieta naine. Na bogo tutarira ime yomo chukisi asamagacho a old Sansora building angenegete sini kanene gechigari goso to akirisime ase namba enoti sano na ibere yemo inyemara kabire enoti sano nemo gose enoti sano na ibere inye noti isano nemo isano na isato enoti eyemo isato Light Tower, your one-stop shop for lighting and electrical fitting. Ndizi TV, ubwansu bw'umugusi. omwancho muriere na twa somo tumukokorwa sensementa gatwa soira sensemo ya kabere yo muruburi gabo buri minobonda asto no muri metori tukira rero yokora oburi mibwe sugumba kurugiga ase wadi ya nyakoe asagenda toko twera mange na gutumanyia mange igoro yo buri miyoboiga kurende aso mwancho muriere timaitinga ayekero uri gabu okweboria igoro yesuguma gusegero turigeretie okweboria igoro yesuguma ayesuguma yosimegete mwawo gabu andake mukonyorwere na marwaire
Onya nyoro borwaire nabo gontomera SMS engego gabonte binge yane ne bwato borwaire boiga ende tinya ko batogo semania asobwamo ende togo tebinga nkyo bwente gokora gose nkyo ga neri gokora nande kali oro chinga ntorage kwana byonse nabo ko boli so yeli gabu ende tinya ko batogo sanga ase obwamo bono iga kwanyare ko bago gonte byanga esugume buna ya ekomera ko lituko litanga ni kere nyabite akayekiriga abanki baba lemigo bantu gosimeke esugume linyabotu umurali nyabotu ne linga gerete liye kwa era bwango tinye liye kwa era bwango kwa era bwango yebono bona yo karoranga tigo sibe kinyabite nanda sendare kerondi gerete iga ndo chenga overcrowding tire chimirgamo nkienda kiga kogera ndo chichiga chinde chiri ibere chinde umurali gende kogera ekera nago enyabitume tekero gosimeka talbiyonsi bikobwata bone karanga tigambe ke bibera sege tukura ekamo sasingina ekamo nabo kerome ekamo gortiki ekamo kebwate bone ye kagera ebiga bono ndabire binde bibera sege tukura ekamo ninje ndusingira sande bono umurali bono kora tetebyango igoro ya marwaire kere gento nkurwara kere na kere gento neba mwanya bantu nkurwara bali na se chingene na chiro amarwaire na aramange kora tebyanga ibona gwara kodo buli myobwe skuma marwaire kiaya abwatire chingene chiao usena kia koroka na sokoroka amarwaire na manga go chali chinyenie aswa ekere otosiareti eliogo aigase enkoro obororo mbore bogo chabwali ekara bwali ra wase enkoro bono skumete go chikobabuya bono ye eregergetinga gwareta everyone we ase ewiki yemu wasiara rende wachigoita obororo boria igento gya kabere nabakonyoranga gyakinire ngambuya lakini gasa mato yange gochenchie kala ekara getere buna papo iga sieka yani yeka bakalioma ande ngorokanira sisukuma mono bono ekale ko bana nyaibuga lakini rende ekara gwasiarira aro eliogo nabego yasira na ndo burwaire bonde akonyora kurunse yangeira kokore kwerende yangeira kuoma yangeira gosusana yoma kogochiko sumura kwanyora ngali konde ndire gorunse naliri alire meliria yagere sume yakoraki yoma bono aina ligati ya marwira ali weteire ase mogondo kwa ugaiga bono bono kora tetebya ngunga bona samarwira yekerachire adakae nkusiarure liogo gosuigo gotigaigo ngosiarera nde liogo ne liogo ngosiara after 1 week ina bango jana siara kitu ka saine iga natogo tebigurende ogosiara liogo pa saine kero ka sasa bade mbure go chigo tukwanya rego ryakorere gasi bono igeta kire liogo lya sarwe mambia magora bake mbure go tu onyora ryakorere gasi bono murali ase buno gende to koro boli myoboiga gento ke bwato obuya bobimbwanya komocha nabaro kora tebyango obuya bwo sineka eskume obuya bweskume mna nago tebiritanga ni muralia ere bwango nanda kerere bwango ego jale ta chibesa bwango ndiro konyora echire rororo kwanyara gusegune ya 50 kg economy 8 bona kare kwere chuni na ibere na igena muondo munoyo na bakonya na ire chuni nyaiga kingo irali echiro ekere ligo liriroro nanya nanyorire bese ndonge na ire skuru sabana bagasoma bono muralia iga teba obuyo bonene nebi neri nchibwate chibesa kora tebyango obuyo bugutetigari ndibona gwatebire nga ngokonyere chibesa nande obuyo bonde mbororo aye buno muremi nanda ke buno mwalimu yagokonyire nkumna mnasendagera eskumana nkwatule twenda twalia nintuge tabongo ko matali mwane nabongo cha narusha mataya igana na chikenyera chanyora yarire ase igo bono konyoranga niba kwali chikogora endagere lie chinguru echiro yanya wase bichebeza chinde kurase eskumeyega chengo ko chialia bono igo tebengo konyere bintu binde gotatige school fees endagira nyumba nandanda ke none chingo kona chiro chingo benefits chiro sengo anyora lichire na pachiro chindagira kurwa seskume bono muralia bono iga buno tuligeretiga obo bebarabu gwatebiri monene mono challenge eroro ne ya oborwaire andake maite usiga iganto bwate mangano boibi na kende andake oboibi ngo baboli getango bo seskume seitoga iga matuka ya boibi mboyo obuyimbo akabero kurukale lakini bono ega boibi mboyo na ba esukuma yako konyora esabekete mogondo muntu tagukuna ase igo ase boibi yaro ntubwati eshide ndete gocha twaranyora bono iga ekere chire tayo enga kiuna bono iga abarimi barabange kero muntu akaroga nasimikete esukuma ekero ko ire chiraro
unabono iga mutinyo yoiga igori ndiyo nabo koira egundi bune ya 50 kg bono iga around 150 200 bono kwanyara nga wakolera sara sasingine bono igo andake nura tepenga season nero romole abwante go time yesuguma elinde lya chiko ikere chiro season nero roro unabona karonye simegete guchakara umutinyo 10 echiko ikera January agwe chiro nero aguna bakonyora ligori nande umutinyo gatano na rosi meke echo ikera umutinyo 8 na bakonyora echiro lakini bano guchimutu awo chiro teyo chiro teko bandunge bono morali bana bana wasi megete iga otaimeti guchi December kero jingeni chibole na bondo chenga buye guchi December iga na bakonyora kende kiabeire empusti asegete bono morali ngo mwacho muri lego koigure nga egentunge tokuruka nga notakire gukora timing ende likwanyara kubago kumanyanga season ye nasimeke ekabe eskume yega nenkonye ekegera ekero kuligeria ekero gusimeka eskuma kusenge ni chinde chionse ko ikoa kesabu ya onye gukora system yo boichoreria onyara kubago kumanyanga onye nasimeka bono iga nenkonye ngakigete nchenyo lichibes to baso gusimeka igo echiko ikaliere flooded gusechire market umaya gusinyungana kioko yonya bano obuna gwatebire gati ya marwira ali gwateba challenges sinchiro chindi chinyingi bune chia weather kora tebia ngo ensemo ya magena ensemo yo murakera na kia wa factory ya ibunu mulimi manne mono kerto maiteriro bali Gusii neliroba tobwate mbura singa kichinyingi kora tebia ngo omorali sware neligeya nginyorete omwaka olio etete nasimikete nande Sukuma embura nabo yatwete embura nyingi sana nande gatwe embura ya magena nabo yarete tasara lakini bono omwaka buno yoiga mbura ya magena tiratwa ntosemerete nga Sukuma na chebe buya nande gento kende omurakera ale karochire nabo gochorete shida lakini bono ntuga iga nturange na roche une weekend kera bana balisko nabo nkuba tuma bagenda roche bareta maje twasialera tinda ikera kiwango kelio kugole generator mpambo maje ku roche bono tiganda kuboli swali linde akeigo muralia nkikiagerete nkwata kagusimeke Sukuma elinya butu omorali mbe yamona sedi swali eli Sukuma nyabutu ekiere embe asenje buno mulimi nanalire nyabite ekoera bwangu nabo konyesimeka oaye gosengata tokaneiga nande nyotonyerende tibuya tokonyora kinde lakini yenyabite akeronye simegete buya onyeto obuoyo oretero obuoyo bwe ng'ombe obeke nabo konyia endless as long as okorusie bitebiri kwabira asegete gwatika bibere bitatu byanya ko Sukuma bono igoto tebe yega ne bwatu buyobonge kerto kulira sensemo ya production ne bwatu buyobonge bono bono korate tebe yango kulitu kulitanga ni gwasimegete Sukuma ye gatia mbole ndiki bororo na kiama tukalengo koira kuruko burgo kama gochia sokonde okoburwa kama gochia sokonde inategemea ne weather na kiembure gotwa nyemburo ke gotwe nyinge na bakonyode binyambi byakoreki byakire chio mentage chiachire bone yaro na bokoburwa bwango lakini kere mbure tayo na bokochi around 2 to 3 weeks kwa mana koburwa bono yemurali ile ndongere tokorokanga obokoboka elio gwasimegete Sukuma kwanyore ekweta nande gokora kwanyore kwete yani kwenda kokoboka in patches andake hii abire challenge ya sole ase omugondo yega ase round ye teraba challenge mono kwa sababu we kana simete litangani na roje challenge yo bone kambide karango chigo na chete simeke yega bono iga nkabeka ebisabo bibere kerege tukura in case kelia kama gegokwa onyore kende yakoreki ekende nkora rumuralia iga bono esiri yo simeke Sukuma yega kose ochiko konya ago koboka ile sibiko bogete no kobeka bere ende ko kege kama kerange kose kobirange byonse nabo kurusia sana ndo icho libagali bono muralia muna bano ndo cho simigete igaba karuguralia nindo che umete emetengo tabale emete melingam elia ko nere challenge sana aseke melikiri nige murando mbago teba balenga roots omolio ye kere umulinga monga naiga igo chiete chifiti chintambe sana kuchiali
Iyagera umugondo ba wiki gose yakora amacho kurwa sali murabona rucho kuchirugoroga line sukuma ne bwati challenge yake pero nero murali beteli ne ko baleter ne ko leterete shida bune bona igare shida nero ro mnarugorari ogende uchiororo angichila ini sato inyaiga tichiye chikwete kwa sababu meteli rangi ase sukuma bona murali mutabe meteli ne challenge meteli ne challenge bona reri nganta bwata sande ndanga no alekoira bona ngaratiga mbeke at least usanonyore kende ndo igore omoke na ndo munene omoke ase ke kerengo rakini omunene ase ebintu okubugulia nki ukamwa usimeke chingeni chikokonye chibesa na ndanda ke kutaneti ni chingeni chinde kolengana una gwate bangwa simeke tekesale ayebuno mwalimu na ndo mulimi nki ge kogera tugakora that intensive farming gaiga yanyuka karoranga tina nabe ko imukyo mu ebintu ebingi omurali ngambe mbe munase liswali elio omate seitoga igagusi amali makeire nandekera mali makeire mbako igore ebirengereri biao na kyokonyore ngeria bono jengara makagonda gakana nagake nandeke ndakore nigo ngoita change tenda nyo asimikire sukuma gatiambege gesale at least inyore lige soli nyinge ngekonyere ase gasiling asa ngekonyere asa bana bane nanje mnango gane kujeli school ndiro konyora ntabwati affair nanyorere affair kurwaiga yange school ali singo somi bono ngobya sana mbya muno chira kwerese iri kwatebire nga school mango konyere nano mulimi uri school gali gose nano uri osieretie school beli yae ngagerete ngana bara ara igora bongo gusaigora maiso achikumenya ngesugu maneke meliekia na bokonia umate asichitauni sukuma enere gutumeka mono nando sikurigeri nambe nyinge no abana bake abangi mbali gutaka kulinge niye chichinsaga mbali gutaka kulinge niye chirina kubata itiri chinduru nabara babo niko bagutumeke sukuma niko bono onye ase bunoro mulimi no bwante ko gora bango bwa kwa manyanga akale mono ekaraga ke ngise gusumike sukuma mete 20 nabonkoni nani ikomi enkonye nabaro murali kali kunya gusabirira gusanda kego erete gusobo ibi gusekende na basana obwente gwesana n'ibintu binini omwancho muri ria twekire asensemo ya kabere ase murobelio yigasto ku twakorwa mwali oye aste guchigoswa asensemo ya gatatu aste guchikwa na mangana mangi igoro yesu kumeyiga aste guchikumanyanga omulimi tubali tukolia lero nonye karu mwalimu kaya konye suma nanda kiga kuimuki bakalia sago somye skuru onyororo usena bwate chira sakoira nonye nabo igonto gante kusanga mange igoro yobulimi no bonda tobote semetandao yete ya Facebook na Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News nabo nabo gutumira SMS wetera sena mbijira se screen ya ugabu tetona ndasoma tumukakego ngoira na tuli omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura yubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abaligereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe nkoriole nyumba okogora obulemu okogora gose property management tuwechanda nonya ekiagira Green Track Estate Agencies na bwabamanyi bwamanganaya asigi kegitambe no balime yumuchukisi asamagacho Ahuru Plaza lirongoli ya gatatu room number 307A gosoba kiresimi ase namba enoti sano na ibere mara kabere inye noti isato isano nemo Green Track Estate Agencies banyore bakwangwerie okonyoragirio tagete Sunlight Academy Day and Boarding ni skuru yoboroso egotoka Nyamache county ya Kisii nigebwate ebirasi bya preschool gwike kirasi kya gatano na gatatu nigobale asagia abwatobo twerera bwogosomera aborokia nigobaisaine ribagari yokogosoreria nebintu byokogosoreria nigobabwata mabaga asibirasi ao ayerera onyoleru mwana ulibaga asi skuru iryo elianyora megelio nogosomigwa chisemi nigo
kire chengencho mono naigo asu mwana wo aguchinyora goikaba asare yengencho mbabwate gari skuru eje okonya soba sombi bwabwango batalire nsemu ya nyamache chimita chimia isano na isato choka kurwa ase baraya Kisii Kilgoris gusoba kirisimi ase namba enoti isano na ibere enoti isano na isato isano nemo isano nemo marakabere Sunlight Academy Day and Boarding Primary School ya kini die bilenko bijisemi omwanche omwalire nande twachira sense moya gatatu nande yo mwali asomoro buriga asogenda tukwa na mangi igoro yesuguma anemono koruga iganya koe asabale miberuete bagusimeke sukuma anemono buno muri metu buri tukoria rero tutabirinye suguma nekemerie kiya aserengo mokonya kire kuri no yegitariko no yege komokonya nande nabukira abenge mokonya singe yechi challenges au usalia gwetera amagima au nare utugwacha semero buri mino bonda gwetera se Facebook ya Ndizi TV News Digital gwetera YouTube Ndizi TV News naboga nabogo tumira SMS gwetera se nambiyere se screen ya ugabu bono muri metu kora tebya ngunga andake abo esume mono kwarangere siri bune kwa mabuna maruirare buna gokora kiregintu andake nga yugo chikoni esume yawo ase chiro ntubwate chichiro cheito chirangaiga buna daraja mbili ne yendenere nyako gaiga nabo tokuwatwa irororo lakini bona unanjenga kare gosomi gochibagere matali nabonko nyara nabeke chigunibere iga nimbate pikipiki yali ringo ande skure mambi nemuke sukumeye naira mpake skuru ali echiro nerangari nabaoneri eyende naone ndi abali skuru bono andake marketing gosese moyo bonia gosobonchoreria eskume yabeire challenge asori ndire guterera ndire kuratera are unabono igare chiro bonde chiro nanyako gose daraja mbili chichiro njichire bono andekera chichire bono iga ntubwate challenge sasingi nabokonyora nga SME aseguni ya kila 50 ni inasara naso mulemi ase bone kerera asale ya so mulemi nabona anda sasingi no gochagwa kwamo ngasikie no nakora SME asali tukobole ni chibaza chinke igone challenge na rororo esmondire kuracho yaratera ege ntogeto kurukanga chi blocker kose competition kwanyora usimegete jirani ya usimegete moina usimegete yagara tubwatino na sokone no numunya kenyuru nege ntongere ko ku block abantu bali ko kwanyora umuntu ukugo lesukuma 100 lakini gakunyira daraja ali uchikoni 800 andake ine challenge asimole inu nabanye abo abamenyi bagaiga basemeni chi block chiro chinjirororo mbali bago chabara itagaiga bakuburia sukuma nabakonyora bagotega sukuma gose 200 ekerega karali gose 500 bono akera bajiri mpaka mugundo muri konyara gobaga ni mono nabakora ngale tumbu atikende kwanyara kwa mwaereire bono ero chikonyora chibe chire igoro kubuo mulimi yo chete mugundo bono ko kubwati ne liboli elio andake aibuno mulimi bwesukuma nkioraga ni serikali ya county gwetera ase sector yo bulimi nkioraga ni bakonye bune inu abalimi be buna ayo mulimi mono nene mono bwe kemelie kegesukuma ose chingeni in general mbia mono sana muralili swali neligeya njege ndondagania ase county ya ita serikali ya county ya Kisii county mbabwata aba officer bali aba agriculture tukubaruka extension officers na oba wenete baetama patara unantu abalemi patosemia na kitogwente kusimeka eskumeye gusenye ni chinde cyose nonyo boli bwe chiombe bona kera banyade go twetera na bago tobumanyi twamanya ngitogwene tagokora na andi mariogo kitogwene tokora kitogotumia asoborerete bono andake kubunesere kuna gwasabire serikali bakonye igo ebintu ngere tokurukanga ebyombe ngore muri abantu babere batobeke kenyoreke gusewe ba wodie bali bagusimeke suguma mwasema ni mwateba ni kimubwanta okora mwateba none mwaligie market wetera se mitandao muna lero ibintu byabire digital nabo kwa mwa wa post suguma yaho gani mbwate suguma abantu bakogori andake mwesona ni byombe bune byo guse yaya ase byombe biro byo masomoralia ndoranyara go twara kiombe go support anya soburemi egento yakogera iga neringa bantu bange ambarege no buremi nga nkoreta buri chibesa na omuntu akoro burimira season ende onyora tabuga tinyo nesuguma gose nonye nyini chinde chionsi bono kwanyara ngokura moyo sasingene gose no riri ebe yarengense akakuwa moyo bona agatiga bono gocha kubaikira abalimi aba nemijando bono kutebe ne challenge yake kumira nabalimi bandi singe cyabandi bagusumeke season ya kabiri batigire bono sirindo umuntu cyenchige nteke yawe naberego
Nkolende ese byombe bingo chibire byakonya sana. Anda kya buno mulimi. Sukume yiga watebire ngechiro ngobere challenge sana nandi chibloka nchiro. Na siku hizi bina nagotebia mangana bere digital. Anda kya buno nandi buno ro mwalimu. Kwanya kuimuki initiative ye kwara orosie page ya ugali Facebook kwa post nchiro mulimi we sukuma. Nandi kora chenche kamerikele nandi okwa update abantu gali kwa liya balimi bacha bakoguli. Kwanya gotembe gentu kenga buneke. As online artinda sororo lakini robor mwantalere iga ninje make that attempt yoko genda se online post obulimi bwane at least then nali inko panua echiro nyora abantu bacha kongole sukuma yane bono bono chote mem ankio na ankiende elinde na yoro lenga goikiraniri amagani yawo bono ase kemerige sukuma andake ase e family yo gotetige sukuma ntubwate cabbage andake kwanya gotema gosimike cabbage yaro morality ndanya gotema tinanya gotema kwa sababu na ngatariro mulimi yo muguchikero kalia nganyora basimikete cabbage iyo lakini challenge andebetie nene cabbage eko batakire na maroira mange bono akangito moyo tinachi nanya gosinyate maro kunyisimika bono ekero kuligeria asense moye chingeni chibuna nakubuli kwante tukonye gotema usimika ina ngo se chinsaga andake tukuligeria bagusia bangeni goba balia emyaka ya ya tire go chigurake gosia ba gotirake mbalse gutumika chingeni chikenyeji mono nande gwetera samarwa iralia gocha semebere ukutungote wali batumike chingeni chikenyeji gotatige suma andake no rwatekerengera lyo gyo chiko expand unyara ko bagusimika linagu nechi saga elinde se faida ya balibande emyaka ya chirake mbiambo no seli swalelio ase obulimi buno obweli chinsaga neli nagu akara ko bakombe ane sukuma mbubwate chibese bono mu mugondo na naro siri muchiminali na bekiro dina wena enasari ninchengiro roro simeke kiegera echikokonya abantu buna bagotire bali chinyindi chekienyeji nekero kuligeria magori ekero kwairo munte sukuma kuru mugondo nalilio ile taibie kechiro ndianda kura tebenga nkuoni byake kubuya sande ekero ile sukuma echiro kanyorole engeri ya endunge lakini ekero muntu achire mugondo ngomwere sukuma na wagoje ne shiringi 10 usamera ongebere eyibono konyarwa kore irasara lakini bono dirite echiro kanyorole lamsam chibesa bono chikokonye igo tutebe ase okwoneria ngobere bya singicho nabo gwikana na egali echiro kwanyara kabago kumanyanga ligo liria lengi galera enye gwatu gutera kwamenye gwatu gutera enye kwone bya kwamenye kwone bya kubwali okwairo muntu kumugunda era chikwone nabaro embye mu kolengana ne profession yawo y'ubwalimu nkiora nyara goteba igoro y'ubulemi anene mono obwesuguma obulemi no buya bule inkibulemi bera to buya ebo ko chibese bwangu ekero bwagori chibese nechinke nandira kingo gokonja chire anene ko bwachiri otegemete asomutinyi iga bulemi no buya ngo support bule as a daily life bwangu iga twachoro mo president chomoya President His Excellency President William Ruto na nyara ko bagago kwanira iguri ya moya gatebo yiri iguri oboyo nande nkagere teknike challenge chene yalengi asabali mi abange anne mono mulimi onde bwensi kulende buna yeri choboyo abange bakagokere gentekyo anda kai buno mulimi nchura kwanire engane yu wetera se buno president yetu ya nyara ko bagago tabanga amoye yi president yetu William Samuel Ruto na tokonya sana ekara reduce oboyo like now DAP from 6,500 to 3,500 na tokonya asa atambe bono oboyo buna bogo toko chakobeka sobonga se chi nyeni asa kemerike ndiyo sosmethe mugondo onyore liga soligia na ande nko musabaiga asa ali ikereti ase 3,500 anya ale ko iraninse na bweke 2,500 na liya balimi abange para anya ko genda mugondo tonyore ndagera obogima bakoreki obogima bagenderere bono obulimi squeeze bwachire yani value addition kwanya kolengera naye lisuguma liechire tayo twaisugumeye womi onyare ko amata abantu mbale bakuruchinse chisiko bataka kugora chingeni chitu kurugaiga chiomiri egire machikoliera gali ngumbu say any part of the country outside Kenya nkonya ororenga abange babunkuire bali chingeni chiri andake aikwanya kotemanga bano round ye ganga isugume no ichire tayo nyomi mpaki
ya umuri miaro ni moralia seli swaneli runge lakini nanya kuomia egento karagingo korakerere nyinge ne nyochiro teyo nimbwatha kamori ali nyomba ali nkonyaira ngombe yali kuba chikora chinsiaga esuguma ya kale osukuri linga kia kale esuguma ya lengo nanda kebange mbale o complaining anebwate marwaire ko senkende nande ya lenge kale ya lenge nchere ngao na bono iga nkiora kompe sugumeria kale ne ya bono iga kolengana marwaire na bitu binde binge and other factors nkiora kwani egento ndateba gumo amoralia di engakeri ya kale bantu mbale gutumika buoyo batu beko se DAP guse CN bale koleta buoyo bwa ngombe bwa chingoko babeka lakini bono botokura kureduka DAP sasa ingine ngocha bole bakatango cha bole bwa kini acid aselira ba amarwaira mangacha sukuma te akorobuyo bono akano ndigeretia general yo kolite mulching na roko bigete nonyena magoma gaiga anda kena seki mulching engolete amataya ngochara gunda kera gundire amento boto bwaselira ba nane sasa ingine kere mbura ya chire mulching abintu mama tali mbegete nko container die amache amache tago sira bwango chibi mali bichikorokiri bichikuoma bono murali asetekeyemo karu advice asomurigereria asense tekeyemo kwane ro murigereria ingota yo murigereria bwe Ndizi TV nga obole minobuya obole miboro buya ekera bwe bangete nando kwenda mugondo kwarende kembali kiao nabo gekonya at the end of each nabo konya kwanyore ngeli yao ekokonya ni familia yao mbia mono sana aso twanchira utaraba kamugondo kwao nantu akire ngambia mono sana karibu 90 omwancho muri ale watu batiri weka twikire asomwele bomoro beriga nande nchera ndigire tirire ria nyare ko bari goncho kando chinge mbura yakire bona bagotolemereria omwancho muri ria goikenga kine nande tuchaye tunyako batokwanira mange asomoro beriyo nde tuchikwanda mange na ntwera mange bantu bwati wetera se mitandao ya Facebook na Ndizi TV News digital asense ya YouTube Ndizi TV News na boiga na bogotomera SMS wetera se nambira se screen ya ugabu anya gotete ngotarire gosasutugete tugo yao bosandonsi asokolete obolimi bwao ayo sinigara ikira ni gwekera wantumira SMS wetera se nambira se screen ya ugabu kenga kiene naende litukore chinsa bune chiga bye bye.